Tũendeea nĩ kana ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, na ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya Azimio One Kenya nĩwasakũa nzama ya atongoi mũonza ala mekumya mawoni ĩũlũ wa nũũ ũkolotwa kwĩthĩwa mũnini wa Raila ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Lina Mũsangi ena ĩ ngewa. Ngwatanĩo ya kĩama kya Azimio Oka nĩyatangaasa nzama yĩ mwanya ya amemba mũonza na ĩla ĩkũtetheesya nthĩnĩ wa walany'o wa kũmũsakũa mũnini wa president wa Raila Odinga. Nzama ĩĩ na ĩla ĩetete vamwe atongoi ma kĩndĩni na ateti ma syama kĩvathũkany'o ngwatanĩonĩ ĩĩ ĩna nginya matukũ 10 kũnengane mũnini wa president kwa ũtongoi wa Azimio. Ũũ nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya Azimio, Junet Mohamed, aineena na andĩki ma maũvoo. At its inaugural meeting held on 21st April 2022 at the Kenyatta International Convention Centre, the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Council, at the request of the party's presidential candidate, His Excellency Raila Amolo Odinga, resolved to appoint a seven-member team to assist and advise the candidate regarding the nomination of the party's deputy presidential candidate. The panel is required to submit to the candidate names, name stroke names of the suitable candidates for his consideration on or before 10th May 2022. Nzama ĩĩ na ĩla yĩ ungu wa mũandĩki wake mũnene Mwandu Elizabeth Meyo, yĩ na amemba angĩ Bishop Peter Njenga, Archbishop Zacchaeus Okoth, Seneta wa Kitui Enoch Kie Wambua, mũandĩki mũnene wa kĩama kya NARC Kenya Michael Orwa, Minista wa tene Noah Wekesa, Sheikh Mohamed Khalifa na Beatrice Moo. Kwĩanana na Junet nĩ kana ũtw'ĩo wa mũthya ũkavikĩĩwa kwĩsĩla ũneenany'a na wĩw'ano. The panel shall reach its decision through consensus and shall elect its chairperson. The panel secretary shall be Mrs. Elizabeth Mayo. If somebody can campaign for this, an open position, but the council and the presidential candidate has formed this team to look into that. You know, what I've learned from this process, there are many candidates. Some of them looks like they are sponsored by the media. They look like they are deputy presidents for the media. So let everyone show his interest, and then we shall know who was serious and who was the media candidate from this committee. They will tell us. Kaũ mũnene kũkonya mwanya ũũ wĩthĩĩte ũkĩmanya atĩĩ ma mũtongoi wa kĩama kya Wiper Kalonzo Musyoka na atĩĩ ma mũtongoi wa NARC Kenya Martha Karua, ala onthe meũweta no nginya manewe kĩvĩla kĩĩ, ũndũ ũla ũtĩsya kũvalany'a ũũmwe ngwatanĩonĩ ĩĩ. Hatuwezi kukubali. If there's no Kalonzo Musyoka, no Raila presidency. Kitaumana. Na hao wengine ambao watacheza na sisi, tutawaacha kwa mataa. I shall continue to be called a hardliner. I shall continue taking a hardline position. When I sleep, when I wake up, I will say that the person who will deliver the dream of Azimio One Kenya Alliance ni Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka. Mimi nataka kusema, we will not push anybody for any position. The ground will speak for itself. O kavindanĩ kau, ndongoi kauta kuma syamanĩ sya ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio Oka va kauntinĩ ya Ilovi nĩsyaleana vyũ na ĩtambya ya ngwatanĩo ĩĩ kũaĩlĩo mbunge Ilovi kwa syama na ĩla ĩkwĩtwa zoning. Na nĩenda kwasya kana kyama kitũ nĩkĩkwenda kũlea ũvoo ũsu ũkũwetwa ũkwĩtwa wa zoning, ũkwasya kana nĩtwaĩlĩte kũtia ivĩla isu tũtiĩe andũ asu ala makwetetwe nĩ ila ripoti ĩkũthi katika social media. Nĩenda kwasya kana ĩsu ndĩnamba kũetwe, party yaitũ yĩ structures sya kũ-communicate. Nthĩnĩ wa maũvoo ala maendee kũnyaĩĩka nĩ kana kwa ngelekany'o kĩama kya Wiper vaa Ilovi kĩna kĩanda na kĩvĩla kĩmwe kyoka kya ũyumbe wa Embakasi ya Ĩtheo na ivĩla ila ingĩ kĩkatiĩa syama sya ODM na Jubilee. Nĩ ũndũ ũla ndongoi ii syaweta iyĩsa kwĩtĩkĩlana no nginya kĩo kyoo kĩthukĩĩw'e nĩ syama syoo. Na kulingana na vile mambo imekuwa ikiendelea kwa social media, nasikia ya kwamba mimi kama mimi Tabitha na wenzangu hapa hatutapata viti ya MP kwa sababu lazima tu step down kwa watu wa Jubilee na ODM. Tumesikia viti tano, lakini hatujasikia wakisema ya kwamba MP to step down, hatujasikia wa MCAs wa step down. Na kama wata step down, kuko na friendly fire. Lazima tuwe kwa negotiation table. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.